It's in the midst of the high holiday season, 1974, the 6th of Tishrei, the yahrzeit of the Rebbe's mother. It's the 10th anniversary of her passing. The Rebbe holds a special Farbrengen to honor this day. He's going to teach a passage of Talmud, finishing a Masechet of Gemara. The Rebbe teaches a Gemara. It's like you never studied that passage of Talmud before. It's like walking down a street that's familiar. You've been here before. And yet, everything looks new. The last Mishnah of Tractate Sukkah talks about the convention of the Kohanic clans. And the Mishnah identifies one particular family as having been stripped of its dignity. It wasn't treated quite the same as all of the other families. And so the Talmud, the Gemara, now seeks to understand why Beis Bilgah was separated from the rest. So it turns out this family had a young woman who had fallen away from the ways of her parents, who had abandoned her Judaism. She was an apostate. She adopted a pagan faith. She went on to intermarry with a high-ranking member of Assyrian Greek nobility. And dramatically, she returns to Jerusalem with the invaders, with the enemy. She comes into the Beis HaMikdash. Removing her sandal, she hits the Mizbeach, the altar, upon which korbanot, animal offerings, are brought. And she cries out, Lukus, Lukus, wolf, wolf. Ad masai ata machala mamonim shel Yisrael. For how long will you consume the wealth, the money of the Jewish people? In essence, by consuming the offerings, the korbanot. Ve'ein ata omed lahem. But you do not stand by for them in their time of need. תורה לערנט אז מען דארף זיך אויסהיטן פון ניט דערמאנען עמיצן א קלקלה אויב מען קען דאס נאר אויסמיידן, כדי ניט מבזה זיין אפילו ניט קיין מדבר, על אחת כמה וכמה ניט מבזה זיין א אידיש קינד, על אחת כמה וכמה ניט מבזה זיין א בת כהן, וואס לכאורה ניט פארשטאנדיק צוליב וואס דארף די גמרא דערמאנען איר נאמען. נוגע צו דערמאנען פארוואס איז געווען א שינוי אין משמרת בילגה, איז געווען גענוג צו זאגן אז ס'איז געווען א נערה פון בית בילגה וואס האט זיך געפירט באופן כך וכך. The Rebbe begins to reframe the whole story in historical context, but with his famous positivity bias. The Jewish people was suffering in a terrible way during this time. The winds of assimilation were fierce. The persecution was intense. The pressures that were brought to bear, especially on the young generation, were almost unimaginable. It was to be expected that young people would abandon the Torah and Jewish way of life in droves. And yet, when you put it in that perspective, things emerge a little bit differently. לכאורה על דרך הטבע, ווען אידישע קינדער און אידישע מענטשן וואלטן ניט אזוי געווען צוגעבונדן צו אידישקייט, און מ'האט געזען כמה וכמה רדיפות און כמה וכמה וואס זיינען אוועקגעגאנגען פון דרך הישר, האט זיך געדארפט זיין א ריבוי אזוינע פאלן. זאגט די גמרא ניין, על דרך ווי מען זאגט בנוגע צו תורה שבכתב, אחת היתה ופרסמה הכתוב, וואס דערפאר זאגט ער אין פסוק אז מיטן נאמען און מיט דעם פאטער'ס נאמען און פון וועלכן שבט זי געווען מען זאל וויסן זיין אלע פרטים און מער איז ניט געווען. אט דאס דערציילט די גמרא בזכותן של ישראל, אז ניט קוקנדיק וואס איז געווען אין די גזירה אין די צייטן פון בית חשמונאי, וואס דעמאלט איז געווען אין בית המקדש זיינען געווען כהנים שלא כדבעי און האבן מקריב געווען דארט קרבנות שלא כדבעי כמסופר אין מדרשי חזל, האט זיך ניט געפונען קיין איין און איינציגע מיידל. ווי דער רמב"ם ברענגט אראפ און רש"י זאגט בנוגע אויף הן היה בית הנס, האט זיך געדארפט זיין לכל הפחות דריי, פיר, פינף, זאגט די גמרא ניין ס'איז געווען פון אלע כהנים, פון אלע 24 משמרות אפילו פון משמר בלגה איז געווען מער ניט ווי איין און איינציגע. ופרסם הכתוב דערפאר שטייט מרים בת בלגה. און ווי רש"י טייטשט אפ אז כך היה שמה, ניט נאר זי איז געווען פון משמרת בלגה, נאר זי איר פאטער האט אויך געהייסן בלגה. כדי וואס איז דא רש"י נוגע ווי גערעדט פריער פרסם הכתוב. וואס דאס איז א שבח בשבחן של ישראל. As the Rebbe continues to analyze and elaborate on this Gemara, he takes it much further. And it begins to move from the theoretical or cerebral plane of analysis into a very profoundly emotional. די גמרא זאגט אז וואס איז געווען מרים בת בלגה המירה דתה, איבערגעביטן דעם רענדל, ניטא קיין גרעסערע קיין גרעסערע נפילה, וואס איז דערנאך געווען נישאת לסרדיוט, חתונה געהאט מיט ניט קיין אידן. דערנאך זאגט די גמרא וואס האט זי געטאן, איז זי אריינגעגאנגען און מ'האט איינגענומען דעם בית המקדש. איז דערנאך האט זי גענומען טפחה על המזבח און האט געזאגט לוקוס לוקוס אז אוכל ממונם של ישראל ואינו עומד להם בעת צרתם. וואס פאר אן ערך האט דאס לגבי המירה דתה ולגבי נישאת לסרדיוט? זעט מען אז אפילו המירה דתה און אפילו נישאת לסרדיוט און זי איז געגאנגען מיט די וואס האבן איינגענומען דעם בית המקדש, אריינגעטראגן אהינצו די עבודה די ענין פון א ד' אלף וואס מ'האט דארט מקריב געווען, איז אף על פי כן מאנט מען פון איר אט א דאס אויף וואס זי איז געקלאפט מיט א סנדל אויפן מזבח. וואס איז דא דער שבח שבדבר? אט דא איז א דבר חידוש, ער זאגט אין פסוק אין צפניה כי רק אתכם ידעתי מכל גויי הארץ על כן אפקד עליכם את עונכם, אט דאס וואס מען מאנט ביי א אידן פארוואס ער טוט אן עבירה און ער האט דערפאר אן עונש, איז דאס מצד חביבות שלו, רק אתכם ידעתי, ווי רש"י טייטשט אפ, אשר כי ידעתי ואשר יצוה את בניו ואת ביתו אחריו לשון חיבה. מצד החיבה איז נוגע דעם אייבערשטן פארוואס ער טוט נישט ווי ס'דארף צו זיין, און דערפאר איז דער אפקד עליכם את עונכם, דערפאר וואס אתכם ידעתי. רחמנא ליצלן ער האט זיך אפגעשניטן פון כל הענינים, זאגט מען ניין, וואו אפגעשניטן, וואס אפגעשניטן, דאס איז מער נישט בחיצוניות. אט דאס וואס שטייט בל ידח ממנו נדח איז דער פירוש כפשוטו ניטא קיין איין און איינציגער איד וואס גייט פארפאלן. The Gemara itself is bothered with an obvious question. A young woman behaves inappropriately, terribly so. Why is an entire clan of Kohanim being punished? Why is a whole family brought into disrepute? And the Gemara answers that if this is what she said, she must have heard it somewhere. It reflects on her education, on her childhood, and by extension, her, her family. The Rebbe takes this idea of Shusa Dianuka, the child's talk, the Rebbe uses it to explain an underlying issue. We're talking about somebody who abandoned the Jewish faith. We're talking about somebody who intermarried. We're talking about somebody who joined the enemies of the Jewish people. Why is the focus on a particular moment of her emotionally charged attack on the Mizbeach? א אידישע מיידל וואס המירה דתה רחמנא ליצלן ונישאת לסרדיוט איז דעם אייבערשטן נוגע ווי אזוי זי וועט זיך פירן אז זי וועט דערזען דעם מזבח. לכאורה שותא דינוקא מ'איז מעניש דעם כהן דעם משמרה דערפאר וואס זי האט געקלאפט מיטן דאס דאס וואס המירה דתה דערפאר איז נישט געווען קיין עונש. דאס וואס נישאת לסרדיוט האט מען זי ניט מעניש געווען. וואס האט מען זיך צוגעטשעפעט, וואס געקלאפט מיטן סנדל על המזבח? אט דא באווייזט מען די גרויסקייט פון א אידישער נשמה, אויף וואס איז נישט געווען בחיצוניות, וואס האט זיך מיט איר נישט געטון, ביז הדבר הכי שפל, בלייבט ער בחוזקו בשעת החטא היתה באמנה אתו מיט עצמות ומהות אליין. And here, the Rebbe shines this incredible light on the darkest of narratives. He redefines the whole story. Suddenly, it's a different Gemara. And the way that people have viewed this woman, this family, and this narrative is altered really forever. וואס דאס איז דער לימוד זכות וואס איז דא אויף בילגה בת מרים, און אט דאס וואס זי גייט, די גמרא ברענגט עס אראפ אלס א טענה, זעט מען אז אפילו אין אזא מין מעמד ומצב פון המירה דתם ונשאת לתרבות און געגאנגען מיט די גוים וואס זיינען געגאנגען אין בית המקדש, פארשטייט מען זיך אז ס'איז נישט געווען אין אן אופן של טהרה, על אחת כמה וכמה ביי איר. וואס האט איר געארט? פארוואס איז דער מזבח ניט מגין אויף א אידן? ווייל דא זעט מען וואס א אידיש קינד איז נשאת לסרדיוט, דער סרדיוט וואס האט מלחמה געהאלטן מיט אידן און האט איינגענומען ירושלים, האט איינגענומען די בית המקדש, איינגענומען די מזבח, און זי גייט מיט אים מיט אלס אזא מין וואס איז שייכות צו אים. בשעת דערנאך אבער זי דערזעט וואס טוט זיך מיט א צווייטן אידן, שרייט זי, לוקוס, לוקוס, פארוואס העלפסטו ניט קיין אידן? פארוואס דערציילט דאס די גמרא כאמור לעיל, ניט חס ושלום לספר בגנותם של ישראל? אדרבה אין דרוף דארף מען די גמרא דערציילט דאס כדי צו באווייזן וואס א איד איז. The Rebbe is not just analyzing a Gemara. He isn't just teaching us or resolving for us seeming difficulties in the Talmudic narrative. The Rebbe sees this in a dynamic fashion. The way he taught the story is the way he looked at another Yid. And it's how he wanted you and I to view others too. אז מען גייט ארויס אין גאס און מען זעט א אידן וואס בחיצוניות פילט ער זיך ניט אזוי, און ער פרעגט ביי אים, איז דאס יענער ניט מכחיש? לכאורה קען ער זיך דעמאלט אפשרעקן זיך און זאגן מה לי צו דעם אידן. נאר וואס דען, דאס הענגט אפ אין דיר, אז רעדן מיט אים דברים היוצאים מן הלב וועט זיין נכנסים אל הלב ופועלים פעולתם. אט דעמאלט וועט ער ווערן דיין שכן, וואס דו ביסט זיך פירסט זיך בדרך התורה והמצוה. For the Rebbe, this story is in fact the roadmap for how we, עם ישראל, moves forward to redemption.